Prosimo tornismo. Ah, la matina de fredo, me dise che... No, la matina proprio cusì, perché matina niente, Buongiorno. Buongiorno. Tirate su, Tom. Exit. Adeso fa gol de gnanca. Varda qua, questo, varda qua. Ma se sta subito. No, fermo, già, tanto che... Dai, Cristian, dai, Cristian, dai. Vai dentro qua! Dai, Filippo, dai, dai, dai! Dai, Filippo, dai, dai! 11, vieni qua! Ancora per qua, buona! Grande Comparato, grande! Occhio! Occhio a sei dietro, guardi le due dietro! Sì, guarda che nessuno si